Maako 1468 wuov pin sou. Yie doqc nzangc jieqv ndaangc hoc dauh. Naa^saa^letv Mungv nyei mienh nqemh Yesu. Beiv mangc Matv^taai 13 zaang 53, 58 yiemc, Lugaa 4 zaang 16 yiemc, 30 yiemc. 6 zaang 1 yiemc. Yesu leih wuov norm dorngx aengx nzuonx ninh ganh nyei buonv mungv. Ninh nyei sai-gorx yaac gan jienv mingh. 2 yiemc. Taux Dingh Gong Hnoi ninh yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh. Mienh camv yiem wuov haiz ninh njaaux ziouc peix fuc haic. Ninh mbuo gorngv, Ninh yiem haaix duqv naaiv deix banh zeic? Ninh duqv nyei cong-mengh se haaix nyungc cong-mengh cingx haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic? 3 yiemc. Ninh zoux wuov dauh ndiangx-zaangc maiv zeiz? Zoux Maa^li^yaa nyei dorn, Yaagorpc, Yosepv, Yu^ndaatc caux Simon nyei gorx maiv zeiz? Ninh nyei muoc maiv zeiz caux mbuo yiem naaiv fai? Ninh mbuo ziouc nqemh ninh aqv. 4 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Douc waac mienh mingh taux haaix, maaih mienh taaih kungx gan nyei buonv mungv ganh nyei cien-ceqv caux biauv zong mienh maiv taaih hnangv. 5 yiemc. Yiem wuov norm dorngx Yesu maiv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Maaih dauh baav butv baengc mienh, ninh maan jienv zorc longx hnangv. 6 yiemc. Ninh gengh mbuoqc horngh haic weic zuqc naaiv deix mienh maiv sienx ninh. Yesu ziouc laangz jiex laangz mingh gormx wuov norm dorngx njaaux mienh. Yesu paaiv 12 dauh sai-gorx cuotv mingh zunh doz. Beiv mangc Matv^taai 10 zaang 5, 15 yiemc, Lugaa 9 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc, 7 yiemc. Ninh heuc wuov deix 12 dauh sai-gorx daaih zunv paaiv ninh mbuo yietc doix yietc doix nyei cuotv mingh. Ninh yaac bun sai-gorx mbuo maaih hatc maaz zunc hieh guaiv mienv cuotv. 8 yiemc. Yaac mbuox ninh mbuo, Cuotv jauv maiv dungx dorh haaix nyungc mingh, kungx dorh biaav-mbiaac hnangv. Maiv dungx dorh bienh fuix fai mbuoqc jorngx, yaac maiv dungx zorqv nyaanh dapv mbuoqc dorh mingh. 9 yiemc. Oix zuqc daapc jienv heh, mv baac maiv dungx dorh lui yienc. 10 yiemc. Bieqc haaix norm biauv oix zuqc hitv wuov norm biauv taux cuotv wuov norm dorngx. 11 yiemc. Meih mbuo mingh taux haaix norm dorngx, se gorngv Yiem wuov nyei mienh maiv zipv meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo nor, oix zuqc cuotv wuov norm dorngx yaac benx guoqv zaux nyei nie-mbung guangc wuov weic zoux zorng-zengx bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc. 12. Sai-gorx mbuo ziouc cuotv mingh njaaux mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. 13 yiemc. Ninh mbuo zunh zunc mienv cuotv camv haic, yaac longc ga'lanv youh hietv baengc mienh nyei sin baengc, zorc longx mienh camv nyei baengc. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zuqc daix daic. Beiv mangc Matv^taai 14 zaang da'1 12 yiemc, Lugaa da'9 zaang da'7 da'9 yiemc. 14 yiemc. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix jauv weic zuqc Yesu nyei mengh dauh sing mingh taux norm-norm dorngx. Maaih deix mienh gorngv, Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih. Ninh cingx daaih maaih naaiv nyungc qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. 15 yiemc. Mv baac maaih deix gorngv ninh se E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv ninh se yietc dauh douc waac mienh hnangv, loz-hnoi tengx Tin-Hungh douc waac wuov deix mienh nor. 16 yiemc. Helotv haiz liuz naaiv deix waac, ninh gorngv, Dongh yie heuc baeng hngaqv ndutv m'nqorngv wuov dauh Yo^han daic mingh aengx nangh daaih. 17 yiemc. Zinh ndaangc Helotv paaiv mienh mingh zorqv Yo^han ndoh jienv dorh. Mingh wuonx loh. Helotv hnangv naaiv nor zoux se laaix He^lo^die. He^lo^die zoux He^lo^die nyei youz, Helotv nyei youz, Filipv nyei auv. Mv baac Helotv ganh longc zoux auv. 18 yiemc. Yo^han zanc-zanc mbuox Helotv, Meih maiv maaih leiz longc meih nyei youz nyei auv benx meih nyei auv. 19 yiemc. Weic naaiv He^lo^die win oix daix Yo^han mv baac maiv haih daix. 20. Weic zuqc Helotv gamh nziex Yo^han, hiuv duqv Yo^han se kuv mienh, cing-nzengc mienh, ziouc heuc, ziouc beu ganh ninh nyei maengc aqv. Helotv haaix zanc haiz Yo^han gorngv ninh haiz hnyouv maiv henh mv baac corc a'hneiv muangx nyei. 21. Zoux gau, He^lo^die duqv qangx jaauv win taux Helotv nyei 40 hnoi. Helotv mbenc hnaangx cingv ninh nyei domh jien caux domh baeng-bieiv caux yiem Gaa^li^li Saengv zoux hlo nyei mienh daaih zoux kaeqv. 22. Wuov deix He^lo^ndie nyei sieqv bieqc daaih cang heix zoux bun Helotv caux ninh nyei kaeqv mienh horpc hnyouv haic. Helotv ziouc gorngv mbuox wuov dauh sieqv, Oix longc haaix nyungc gunv tov aqv. Tov haaix nyungc yie ziouc bun wuov nyungc meih aqv. 23. Helotv Hungh ziouc laengz ngaengc waac gorngv, Maiv gunv meih tov haaix nyungc, liemh tov buonc yie gunv nyei deic-bung yie ziouc bun meih aqv. 24. Wuov dauh sieqv ziouc cuotv mingh naaic ninh nyei maa, Yie oix zuqc tov haaix nyungc? Ninh nyei maa dau, Oix zuqc tov dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz, wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv. 25. Wuov dauh sieqv liemh zeih siepv siepv nyei nzuonx mingh mbuox Helotv Hungh, Yie tov Helotv Hungh ih zanc zorqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv an jienv torqc sienx dorh daaih bun yie. 26 yiemc. Hungh diex haiz naaiv deix waac, ninh nzauh haic, mv baac laaix ninh dorng zuangx, dorng jienv kaeqv mienh laengz. Liuz ngaengc waac ninh maiv haih ngaengc wuov dauh sieqv tov nyei waac. 27. Ninh ziouc liemh zeih paaiv dauh baeng mingh zorqv Yo^han nyei m'nqorngv dorh daaih. Baeng ziouc mingh wuov loz-hngaqv ndutv Yo^han nyei m'nqorngv. 28. An jienv torqc sienx dorh daaih bun wuov dauh sieqv, sieqv yaac bun ninh nyei maa. 29. Yo^han nyei sai-gorx mbuo haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc mingh zorqv Yo^han nyei sei dorh mingh zangx. Yesu Uix 5000 Laanh Mienh. Beiv mangc Maa^tai 18 zaang 13 yiemc, 21 yiemc, Lugaa 9 zaang 10 yiemc, 17 yiemc, Yo^han 6 zaang 1 yiemc, 14 yiemc. 30. Ging-Sou, gong-zoh mbuo nzuonx taux Yesu wuov zorqv ninh mbuo zoux nyei caux njaaux nyei yietc zungv gorngv bun Yesu muangx. 31. Weic zuqc mienh camv haic mingh mingh daaih daaih, Yesu mbuo liemh maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Yesu ziouc mbuox sai-gorx mbuo ganh mingh lengh nyei dorngx ziouc duqv hitv deix kuonx aqv. 32. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh lengh nyei dorngx. 33. Mv baac mienh camv buatc ninh mbuo mingh yaac zieqv duqv ninh mbuo norm-norm mungv nyei mienh, ziouc tiux jienv gan mbienx mingh, zungv taux ndaangc Yesu mbuo oix mingh wuov norm dorngx. 34. Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh, buatc mienh camv haic. Ninh haiz Korv-lienh haic ninh mbuo, buatc ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor, ninh ziouc jiez gorn njaaux camv nyungc ninh mbuo. 35. Lungh maanz-hmuangx Yesu nyei sai-gorx daaih mbuox ninh, Lungh aav lamh hmuangx aqv. Naaiv yaac lengh nyei dorngx. 36. Tov mbuox zuangx mienh mingh aqv. Mbuox ninh mbuo mingh naaiv deix dorngx nyei deic-liuh jorm caux laangz bun ninh mbuo ganh maaiz nyanc. 37. Yesu dau, Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! Ninh mbuo naaic sai-gorx mbuo, Sai-diex, ninh mbuo naaic sai-diex, Oix yie mbuo longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz bun ninh mbuo nyanc fai? Yesu dau, 38, Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Mingh mangc gaax, meih mbuo maaih mbu'ziex norm njuov? Ninh mbuo mangc liuz ziouc gorngv, Maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Biaa norm njuov caux i dauh mbiauz, mv baac uix deix mienh camv gorx. 39. Yesu heuc sai-gorx mbuo mbuox zuangx mienh zueiz jienv maaih miev nyei dorngx, benx yietc mbomz yietc mbomz nyei. 40. Maaih deix yietc mbomz maaih 100 laanh, maaih deix 50 laanh. 41. Yesu ziouc zorqv wuov deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz cau hmien mangc lungh, laengz zingh Tin-Hungh liuz, ziouc maeqv nqoi njuov bun sai-gorx, bun nqoi zuangx mienh wuov deix mbiauz ninh yaac bun nqoi zuangx mienh. 42. Zuangx mienh duqv nyanc beuv nzengc. 43. Nyanc nzengc wuov deix njuov caux mbiauz, sai-gorx mbuo siou daaih duqv 12 ndaan buangv. 44. Nyanc njuov nyei mienh m'jangc dorn maaih 5000 dauh. Daan m'jangc dorn maaih 5000, maaih m'sieqv dorn caux fu'jueiv oc. Nor haaix dauh Yesu yangh wuom-menc. Beiv mangc Matv^taai 14 zaang 24, 22 caux 33, Lugaa, Yo^han 6 zaang, da'luoqc zaang 15 yiemc daaih 21 yiemc, 45 yiemc. Yesu liemh zeih beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn mingh Mbetc^sai^ndaa Mungv. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. 46. Yesu leih nqoi ninh mbuo ziouc faaux mbong aiv mingh yiem wuov daux gaux. 47. Lungh maanz-hmuangx sai-gorx mbuo nyei nzangv yiem wuov koiv-dorn mbu'ndongx. Yesu ganh yiem wuov mbienx. 48. Ninh buatc sai-gorx mbuo nzaeng nzangv kouv haic weic zuqc nziaaux maiv sunx. Lungh aav lamh njang buo norm taux juqv norm ziangh hoc nyei dorngx, Yesu yangh wuom-minc mingh. Sai-gorx mbuo wuov Yesu jangx-jang oix yangh ninh mbuo ga'hlen jiex. 49. Mv baac sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc. Daaih laaic janx-daic njoix ziouc waix waix nyei heuc. 50. Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv buatc ninh ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Bungx hnyouv maah! Se yie. Maiv dungx gamh nziex. 51. Ninh ziouc caux ninh mbuo bieqc nzangv. Nziaaux yaac dingh mi'aqv. Sai-diex, sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh haic aqv. 52. Weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Yesu maeqv njuov uix 5000 laanh mienh nyei eix leiz, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic. Yesu yiem Gen^ne^saa^letv Zorc Baengc. Beiv mangc Matv^taai 14 zaang 34 caux 36. 53. Yesu mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn ziouc taux Gen^ne^saa^letv Deic, dingh jienv nzangv wuov. 54. Cuotv nzangv wuov zanc mienh zieqv duqv Yesu. 55. Ziouc tiux mingh, ziouc tiux mingh gormx wuov norm deic-bung. Ninh mbuo haiz gorngv Yesu yiem haaix ziouc zorqv jiuc gaeng butv-baengc mienh mingh taux wuov. 56. Maiv gunv Yesu mingh taux haaix norm domh mungv, fiuv-laangz fai ndeic-liuh jorm, mienh dorh butv-baengc mienh mingh bueix wuov hei horngc, tov Yesu bun baengc mienh kungx buoz zuqc, kungx hluo zuqc ninh nyei lui-juoqv. Haaix dauh hluo zuqc baengc ziouc longx aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.